Aji morning 4:35 AM te Punjab Bathinda military station bitor te firing incident te charta artillery unit laga jawan morishe koikena army laga South Western Command pra statement te koishe. Area tu seal kuri kena ase aro Punjab Police logote mili kena joint investigation chuli ase case laga facts to bujibole. INSAS rifle te 28 rounds thaki kena juntu 2 din age te harishe, itu laga possible involvement consider kuri kena ase. Firing kura manu ke dhuribole nimite search operation tu chuli ase koikena army khan pra janaishe. Defense establishment pra information shared kura hisab te itya tak terror threat suspect nai koikena Bathinda SSP Gulneet Khurana pra janai dishe. Bathinda SP T Ajay Gandhi pra janaishe ki itu firing hua piche te 19 empty shells recovered kurishe, juntu missing INSAS rifle laga hobo pare koishe. Itu incident to duita armed civilians pra jawans ke barrack te ghumai thaka time te fired kurishe koikena janaishe. Murija jawans khan to gunners Sagar Bane, 25 years, Kamlesh R, 24 years, Yogesh Kumar J, 24 years, aro Santosh M Nagral, 25 years ase.